Yan mga tugang sa kuya ang pwersa kan PYC Enterprises. Yan ha. Mauran-uran mo niya na pagkaaga. Good morning, Tabis. Endo ka po, Giraray. Salamat sa malinig na signal hatod sa endo kan PYC Enterprises Kasabago. Habang kita padigdi mga tugang sa DCGB Studio. Aramon tanan mga buhay naman ang report. Hali po dyan sa luwas. Hindi po sa inyong programa ang Morning Hirit. Babayang nanginginot ngunya na pagkaaga. Sa mga buhay naman ang report. Angel Mustasa. Nasa linya. Aramon tanawan mga bareta sa Morning Hirit. Basta Morning, Henry M. Angel, good morning Angel. Good morning Angel. Angel. Baby Angel. Henry M. Baby Angel. Pangyari sa mga. Baby Angel. Ay. Tapos. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Bueno, digdi na muna kita mga tugang sa mga marahayin na bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Good news, Tabi, habang kamo naka-standby, nakatutok ngunya na pag-aaga. Good news sa Morning Hirit. Sa tuya mga tugang manamarahayin na bareta ngunyan tabing pagkaaga sabi digdi mga tugang ang pagkakaigwada tabi nin mga masitas ang pagkakaigwa tabi nin mga tinanom sa tuyang palibot nakakatabang para makarelax ang sa tuyang sa diri kaya advisable da tabi na kundi ka man ki mga murumasi o ki mga tinanom sa palibot kang harong mo magbugtak da tabi ki mga plant na pwedeng makapagpagayon asin makapagpa-relax kan sa tuyang palibot. We need to remove toxins that accumulate in our body through nature's potent cleansing properties. Uyug-uyugo na yan, ha? Nature's potent cleansing properties. Siring da tabi mga tugang sa pagbubugtak nin mga tinanom. Arog tabi kan mga flowering plants. Kasabay ang mga tinanom na nakapagpaparelax sa tuyang palibot. Siring po sa pagtanom nin mga gulayon na pwede niya itong mapakinabangan dahilan ta oras na minabunga yan. Yan databi nakakatabang para kita mga tugang makapag-relax. Nakakatabang yan para kita po mga tugang makapag-stress, mag-stress reliever para po sa satuyang sadiri. Kasabay databi dyan ang pagkontrol kan mga pollutants sa tuyang palibot, lalo na mga tugang ang satuyang pinagahangos. Kung dakol ang tinanom sa harong, kusog databi kan sa tuyang immune system dahilan mga tugang taiyan may dara na relaxation properties. Siring man, mas kunday databi kan mas maray na magtanom nin mga cleansing herbs o ano pang ibang mga gugulayon na napatunayan kan mga panahon pa na partikan pigaapod na human activities. Ang apod pa lang kayo ni botanical detoxifiers. Yan, ha? Yan taben mga dagdag na bareta. Mga tugang sa Morning Hirita, susog sa pag-aadal. Magluluwas na sa mga harong daan na daing tinanom, daing mga masitas. Mas mga mainiton ang payukan mga tao kumpara sa dakol na mga tinanom. Amer daw. Sige daw. Itik sa porindo kung totoo yan. Kumusta ang tabi ang sitwasyon. Hanggang dyan po sa indong mga harong. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M.
ang lalaking hindi inuumaga. I-text na ang mga greetings sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 para po mga tugang mabasa tayo yan taon-taon lang. Hindi po sa indong programa. Aramon tardaw ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang kaibaan Mega Force Patrol. Angel Mustasa, minabalik. Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay sa mga dagdag tanga parata. Himas rehas na ngunyan ang sarong lalaki matapos na madako pa kan Legazpi City Police Station na matapos na nakahampang inibiti sa kasong panghahabasa. Ang operasyon ng ginibo kan mga otoridad sa pangyanap ni Police Staff Master Sergeant Joey Bunacua kaibahan ang mga personahe sa Warren Section kan Legazpi PNP. Aha, naputol. Naputol, tabi. Naputol tayo. Naputol si Angel. O kung naputol, dumana kita kay Karen Al. Ano nangyari nul tabi? Gari ang problema, bako man sa mga reporter, gari sa Lauga. Angel? Hello, Angel? Angel? Rimate. Sige daw, itry daw si Karen. Karen? Karen? Hello, VP Henry. Yes, good morning, Good morning, Karen. VP Henry. Sa dagdag niya itong bareta, Oo. nag-establisher na ang lokal na gobyerno kan Legazpi ning mga personalized o grupo para sa seguridad, Kan? trapiko, pasi orden sa palibot, para sa gigibo na Bicol Loco Festival sa maabot na petsa 14 sa 16 kan Hunyo. Yung manang nagbalali na di. Sa pakipagpunan kan PCC Renew sa tagapamayo kan Legazpi City RRMO na si Engineer Ladi Azor, pinabi ka ining bilog na pwedang may pasiguro ng ngunya na taon ang opisina ng mga personahe hali sa Incident Management Team na magiging impuesto sa seguridad as in pagkontrol kan mga mabilisitang personalized stakeholders sa tulong aldaw na aktibidad na ini, partikularmente VP Henry, ang pinaka talagang importante yung kontrolon sa aktibidad, ang traffic management, as in crowd management, lalong-lalo na sa mismong aldaw kan concert. Dahil sigun kay Engineer Azur, dapat siguro nang sa gigibo ng Bicol Loco Festival sa taon na ini, sa ina dapat na maikaw sa dakulang perwisyo asin kaulangan sa sentro tinampukan sigal pati sa mga tao kurabel ta daing ipag-establish na formal na koordinasyon sa pasi of that kan palibot asin warang mga personahe na nagtataga-kontrol sa pagrusok kan mga tao dugang pagkan Legazpi City RRMO nakikipag-coordinar man ang lokal na gobyerno kan Legazpi asin sa ang nasabing opisina sa OCANR sa Legazpi, tanganing sa ina mautugan sa rong taon na kung sa basado sa ipigiras na informasyon kan Legazpi City RRMO, labi-labi ang mga nagkawarat na basura sa naging venue kainikan sa rong taon dahil sa kakulangan sa solid waste management. Kung kaya tanganing organisado ng marhayan mga basura asin ano pa sa gigipuno na aktibidad, ipig-establisher na kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang mga nasabing bagay, tanganing mas organisado na ang nasabing aktibidad, unya na taon. Yan at report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Balikan ta mga tugang ang bareta ni Angel Mustasa. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Good morning grabe sa tayo mga paraan tabay. Nakakulong na ngunyan sa Legazpi City Police Station ang sarong wanted person na nakahampang sa kasong panghahabasa. Ang operasyon na ginibukan mga otoridad sa pangyanat ni Police Staff Master Sergeant Joey Bunacua kaibahan ang mga personahes kang Warren Section kan Hepatura kung sa inagresulta ini para madakop si
alias Boyeng, 26 anyos, warang agom, warang permanenteng trabaho as in residente kan Barangay Orosite, Legazpi City. Sigun na sa Legazpi PNP, matapos ipaluwas ang warrant of arrest kang korte sa irarom ni Presiding Judge Charlotte Saison Ables kan Municipal Trial Court in the City Branch 2 kan Legazpi City Police o kan Legazpi City na may petsang Hunyo 3, 2025. Ipinagtalaan man ang piyansa na nasa 10,000 pesos para sa iyang para mientras na libertad. Sa presente, ang nasabing persona ang nasa kustudya kan PNP, mantang ipapayarom ini sa tamang proseso, mantang pigahalat na maibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Yan, VP Henry, ang mga dagdagang informasyon hali sa luwas. Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Sa mga birthday celebrants natin, happy birthday. Asa tuya, tabi na mga greetings in the morning. Good morning, tabi hen. Hapot ko lang kung holiday ngunyan. May lalakawon po kaya ako ngunyan sa PhilHealth. Yes po, holiday po ngunyan na June 6. Friday ngunyan. Holiday po. Wala pong pasok sa gobyerno. Sarado po ang mga opisina kan gobyerno. Good morning daw kay Benji Dapugi. Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, God is good all the time. Sabi ni Benji, may schedule po now ng brownout, digdi kaya sa mo brownout. Ay go po, kayo, basta po pinalsubaka, igo yung schedule. Ang totoo dyan, dapat talaga magtanom ogi, ramdam ng OGM, ramdam ng masa. Yes, totoo. Good morning amigo, Henry M. Pwede po ipabati sa birthday ko ngunyan, June 6, Coring Lustre, Talahib Daraga Albay. Yan ha, good morning. Manay Coring Lustre, happy birthday po. At saka good morning kay amigong Jonas Rosal. Grabe traffic sa Arimbay, Biga Apadang area. Anong oras ini? 5:47 PM o. Ano nangyari dyan? Your image is still Kutsara tinid okay na. and now Nata matrapikon dyan kasuhapon. it's Kaso ay nahiling ko man agad igo diyan ki problem gari may pigpapakaray diyan ako ni may reblocking diyan sa may pardi Kampawa area. Sige, mientras tanto okay na, wala na may nga baka igwa ki kwandigdi baka igwa digdi ki nawalat na greetings natin. Sandali lang. Good morning. Happy birthday to you. Pasadahan tanan mga greetings na nagkakawaralata. Good morning kay Erning Jacob. Chit ate. Pa-shoutout daw sa mga taga-barangay Istansa, lalo na sa pamilya ate. Aika Belmonte. Good morning. Pabati po si Danilo Belmonte, permi po siya nagmamati sa imo. Salamat po. Jocelyn Broquesa. Good morning Henry. Ano man ini? Amayon ang brownout 4:30 in the morning. Ano ba yan? Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga Albay. Happy birthday kay mama ko na nasa heaven. I love you mama, sabi ni Marlene Lunas. Good morning, sabi ni Alexander Buenas, Alexander Banyes. Yan. Buenos dias, Bossing Ri. Unabe, Mantabi, pamilya ko dyan sa Bunga Bakakay Albay. Lalo na po sa agom ko na ko dyan sa Kalbayog, Malilipot. Salamaton tabi. Good morning. Sa pamilya manganyada dyan sa Bungakan Bakakay Albay. Sabi ni Alexander Banyes. Yan. Good morning. Alright. At saka sabi ni Lads Bueno, good morning daw kay Dude Lucilo ng Kimantong, Daraga Albay. Okay. Wala na. Ubos na. Ito. Babati po happy birthday kay Elvin Bilyodo. Happy birthday. At saka happy birthday po kay mother-in-law ko na si Nilia Barcelon. Ingat lagi. Yan. Padaba ini ni mother-in-law niya. Sige po. Happy birthday po. Bueno. Report tayo, hali dyan sa luwas. Why don't you dance? Jimmy, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Come in, Jimmy. yes, BP.
maray na aga sa mga paraan tabay sa mga dagdag niya tong bareta. Salamat sa Diyos, bibi. Tangkiloso supply kan kuryente, establisho voltahe, abutan niya to nin bulaos na pagpapasalamat sa marahay na akomodasyon sa DCGB News ang mga taga-ali ko kaso hapon. Inoton niya to si buoton na si Ma'am Angie Galero, very accommodating, marahayon. Dawan kita nin pagkakataon na madangog tabi bibi itong mga inagrangay kan mga taga-digdi sa 3rd District manungod sa purpalsok na supply ki kuryente and kasubanggi solve ay naki-brown out BP na sunod-sunod. Thank you man kay Ma'am Candy Apostol. Pantulo si Sir Makoy Lucilo. Thank you so much. And may dua na day ko midbid. Salamat to nun tabi. Ayos na tabi bibi. Problema. And so dua, pasensya na day ko na kwa sa pangaran kan duwang dapat niya tong pasalamatan. Suklamo, reklamo, kan mga alig consumer sa area, kan ginubatan kamalig. Kaso banggi, natunugan niya to, saro na sana. And okay na so, taririkan na mga electric fan, tamay na itong baga. And dahil na suatab na brownout. Thank you so much. Yan kara Ma'am Angie Galero, kay Ma'am Candy Apostol, and iba pa kay Sir Makoy. Thank you so much. Yan tabi bibi na sa tuyang special pagpaabot immediate action kaso hapon and kunigwaman ni na mga brownout o pag kaigwanan pagpapropalsok sa puto na sa nangu na daa kailan taharos gabos man na medyos pinagigibo kan Albay Electric Cooperative. Yan, pipingunan mga dagdag niya itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Bueno. Good morning, databi sa mga taga Kimantong, Daragalbay. Yan, ha. Good morning kay Busing Nonito Gaberia. Uy, good morning tabi kay Ma'am Ana Marie Onghoko. Ma'am Ana Marie, good morning po. Kumusta tabi? Kumusta tabi, Ma'am Ana Marie? Ang masira mo namang inasal. Guna kayo, gano'n naman niya itataramon niya. Paguna, gano'n naman niya itataramon na naman niya, noy. Good morning, tabi. Kaso banggi baga, Ma'am Ana Marie, nagurod-oron kami sa President Glenn Lee. Yan. Boda si Sermoy, kan Hotel Centro. Si Engineer Reynoso. Yan. Boda si pagkasakaran bango kasubanggi. Si Madam Secretary Emily. Yan. Boda si Serna Sendin. Yan. Masiramon so kwan? Masiramon so ano ini? Masiramon so ano nga ito? So Ensamada. Masiramon. Labis pala ng Ensamada dyan. Pero mas gali marayon po ang mang inasal. Bueno, oras natin 5:31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
News Director Mar de la Cruz. Hali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Ano ang Good morning, latest? BP. Holiday, regular holiday ngunyan, declared kan Malacanang Yeah. dahil sa Idil Adha Yeah. o Feast of Sacrifice. Mhm. Privado, as in pang gobyerno, walang pasok. Wow. Tayo meron. Long weekend. Meron tayo. Tayo, Trabaho mayroon. tayo. Trabaho tayo. Oo. Mhm. Okay, sarong low pressure area, posibleng lumahok sa Philippine Area of Responsibility. Mantang 19 bagyo, bigalaw man na maglahok sa nasyon sa Nobyembre, sigun man sa pag-asa. Mhm. COMELEC sa sampulan ang mga kandidatong maimbelto sa premature campaigning o niya na barangay SNSK election. Nasabi at mahigpit ang pag-abot sa barangay. Ano? Iyo ang batas. Iyong batasan eh. Iyong batas. Ah. Sa midterm election pa, no, nasakop ito kang direktiba ng Korte Suprema. Iyo man sa batas naman. Oo. Siguro yan sa barangay, iba man ang ito batas. kang Korte Suprema na dahil premature campaigning. Pero Mm. dito sa barangay, igwa. Oh. Kaya, Okay. pag nag-file ka sa Pitsa 1 hanggang Pitsa 7 kan Oktubre, kandidato ka na. October 1 to 7 ang filing Oktubre. Roger or not. Ay, madali yun. Sana ano? Oo. Oktubre, Nobyembre. Halawit man pa din eh. Oo. Kaya pag nag-file ka pa, hindi ka na magparahiro. Oo. Hindi ka na pwede magparehero. Maempuhong ka mag-hero. Pitsa 20 hanggang 29 ka Nobyembre. Oh, grabe mo pala nagpit sa kang kung ano, kan batasan eh. Oo. Galing yan ah. Alright. DepEd enrollment period sa mga public school. Ano na? Mapon sa Hunyo 9. Aha, sa after kang kick-off, Sa kan mismong Brigada Eskwela, mismong kick-off taon Hunyo 9. mismong kick-off pala na di. Oo. Oh, Alright. Summary dismissal kan impeachment kontra VP Sara Duterte. Unconstitutional si Kongres Senador Coco Pimentel. Di pa man nga palang kinakaabot sa Senado, di pa man kinag-file, istorya pa man sana. Oo. Di pa. Di. Pero ito ang sabing surprise da. Ikikikikon pagkatapos na magsisyon. Sabi ba gani ba to? Yung ngayaling ito sa ko. Pero, naso call ta primero, regligar. Oh, ngunyan. Kan naipit. Aling nga sa ko ito? Ayo, ako nga yan. Paano, may nailing diba sa dokumento na may pangaran kan empleyado niya? Iga panganay kibada pa lang ka ito, dakul da. Tuloy itong versyon. Di pa nagpondis mismo Pero na. to, sa iya so na inot. Dapat ko da, pinapuuna mo na. O ta, Di pa man nag. ara mo, baka mabaibig protiran. Tara mo kung magpuon an investigasyon kan, may magruluwasan an. Yung mga Kaya ano. kung magruluwasan ang pundon tara ngaya. Pag nagluluwasan, yung mga ano. Maburulgaran na naman. Yan. Kumusta so nakaabot kay Piatos. Buda kaya na ba ito? Pati nga ni si... Sa karinderiya. Pati nga ni si Siljuk no, nadamay. Nata. Natawan na. Chiljok no? Oo, pangaran ni Siljuk no. Natawan. Natawan nga yan, tapos may saro pa. Nakareceive siya. Dahil, banta. Mga pangaran to ka mga congressman. Ah, Mga kapamilya kang congressman. Kaya nga confidential man. Kaya pagigiribong mga alias na confidential. Garo nga yan, ikuang ko niyan. Indifference. Kaya na nahiling kan mga analyst na nga rin kayo na magkaburol garam pa, kapag pumpasa na, karatiyo na. Yeah. Okay. Aha. Okay, porn sites, dating apps, ispakul. Ispa na may extra service. Aha. Nagkapira daw sa kausa kapag itaas kan SIP sa nasyon, second sa DOH. Yan na naman, sarahutan na naman. Basta, yun ang dahilan kan men Versus having men. sex with men. May sarahutan na naman ugaring kita. Alright, DepEd, inanunsyon bagong cut-off age sa kindergarten. Mantang Presidente Bongbong Marcos sinugo ang DTI na sigurohon ang tamang presyo kapag school supply ngunyan na school opening. EPA as in DOTR, handa na sa pagpuon kantaguran. Korte nagsumite ng not guilty plea para kay dating Oriental 3rd District Representative Arnold Puarni Davis Jr. Matapos i-invoke na sa iyang pigsasabing self-incrimination. Yan, not guilty pala. Okay. So, korte ang nagtao sa Taram. iyaning plea. Okay.
legislated 200 pesos wage hike. Pag-adala ni Marahay, sigon sa Malacanang. Mantang TUCP, ikinaugma, ang pagpasarkan 200 pesos na dagdag na aldawan ng sweldo kan mga minimum wage earner. Pera pare? 200 baga sa Kamara, Ayo, pero dai sa pa. Senado ang gatos. Bill pa man sa naday. Oo. Dai pa, kara pa. Magkaiba ang version kanduwa naman. Tagsang gatos sa baba, sa taas ang Sa gatos. Kamara, 200. Sa Senado, ang gatos. Baka magkabarago pa nga na. Tama, mato ko sa bagong kongreso. 28th Dahil naman, Congress. hindi, pag dahil naman ngunyan, mapo naman sinda. Ko naman sa poon. Kaya hindi, kung may habol ninda, magkasundo sa bicameral, tapos Wala ang naman, presidente, posible. Wala naman, oras, pizza kwa nangon. Binagal daw na sana. Tapos sa sinda. Sa pizza 3, tapos na. Alright, Alright, so baby, yung mga headlines ko niya na pagkaaga, so kontratista tabi dyan sa Padang, Ang kung wala saka eh. nindo nin plagman, Minagilibaking baga pare. then nindo ipagtiwala sana sa mga kairak mangkan barangay tanon. Minagriblocking eh. Reblock. Nakapag-reblock yan. Dahil man pagkakilibak dyan pare. Dahil man nga ni, pero bata, duwang kunya nito, duwang seksyon, Oo. aranihon sana, magkaranihon sana. Nalibong man ako. Mari ang Ganyan. Oo. May nag-counterplong pasaway. Naing ora ay sorry. Nag-lock. Naing no. So, traffic hali sa duman sa itong site mismo, sa Padang, Oo. nakaabot hanggang duman sa may Petron Station sa Lidong. Salbatan, halabaon. Oo. May waso na Yan sa, tinampo ito. nakaabot sa Arimbay. Naiko po. Ito yung iluan doon, Ano, pura. iyan na nagka-counter. Mga masiramon patali ko doon dyan sa Ay, puntan nyo. Yung badulan mo kiupo. And like ko sa buta, araw kayo ito na, ayan baga, National Highway. Oo. Dapat ko may autoridad dyan. Yung baga, Dahil lamang makisarong pulis 2 oras na sa naiko. traffic. Dahil nag-abot. Nangalas ako pa di, natatapig-reblock, anday man masyadong gabaan tinampo. Yan nga ni ang big question duman. Although duman sa Oronotan, ito Oo. talaga itong minatagilid duman. Iyo. Mati mo pag nag-agi ka doon, matagilid talaga. At nag-agaw ka Ito. sa rong aldaw, talagang puga-puga sa reblocking. Oo. Bata, may dumanon ako sa Domingo. Kinalkag pa man sana. Sa saro, tinusok-tusok pa sana. Oo. Ay, ang distansya kayo siguro, dahil nga ni mga 100 meters. Atayo. Oo, Di, totoo. natural, paano mo ito imanihar kimaray? Inda. Masir, o galing kung ako polis, pag kurukout, anong yoyo marets, baduli na Eh, ang ano ba, duman ba sa may Morera, nagdestino na si Rick na Mendoza, Oo. din mga mobile traffic enforcer. Oo. Ang sugo niya, pag may nag-counterflow, ticket to loss. Iyo titikitan talaga. Dahil nga yung mga Dahil purpakero naki mga tikitan to loss. hapon. Tikitan mo iyan. Eyo, okay. Pagkatikiti dit na pagdaing tao, kikudot ang singit. Kiko otolos, sarawayong ka. Mag-aramay tabi. So, ay, dahil sa maray, tayo mo, dahil man pala ngayon. Dahil lang mo niyan. Dahil lang mo niyan. Mata maireskwelahan na baga. Amo to nag-ireskwelahan. Yan ang bigante si Paran. Na anong mangyayari ka yan? Kada kung kaya kang oras na mainito ng paron mo niya, sana na madali ng ireskwelahan. Gano'n naman Nagdeklaro na kaya marayan. aning taguran. Gano'n naman bako naman marayan tirada ko ang payo ko niya na aga. Nagdeklaro na kang taguran kaya wala na ang trabaho. Pag-yasay, sa mga arabukan. Yun. Enterprises, anak po sa namin sa Mrs. Raul Emery sa Kaldigan sa Oros Ligas City. Sa radyo, DY, sa niyan, tanong mo sabing konektara ko mas sila yung laro ni Monty Martila. Good morning! Thank you pa rin, Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kaya man sa soog, so nahiling ko baga dyan sa may Washington Tribe na Kalao na Karatala, Yudi Pata. Mga Yudi Patang pangyayari sa Maabaka. Ano ba yan? Kunhain so nagdeklarar sa pag-asa na maurana sa kakamuka nagbongkal na tinampungan. Ika painit naman ang payo ko naman nga na aga. Kunhain so tag-oran na sa kakita nagburongkal. Paano masiminto mo kung sigan bagrap? Ay, magwang tabata nagdadangog si Madam Ana Marie Ungho ko. Ma-relax kita, tabata nagdadangog si Madam Ana Marie. Delikado. Pagdating ako ni Madam Ana Marie, kudoton ta ka ngayon, oy. Di ba? Nalibong man ako sa Indo. Kung kan enot, marayon so init, halawi ko na init, kamuka nagburongkal. Ngunyan na maurana, saka kamuka nagbungkal. Di, haloy na naman mataposan, tiwang-wang na naman ang pag guminuran dyan,
Bata may mga ibata mga driver. Gusto nata nang para hiridalian baya nindo. Iura. Nauyam naman ako tabi. Hello. Hello, relax, VP. Maringan ito, nagdadangog si Madam Ana Mariong Hugot. Ako day talaga. High blood ako ngayon aga. Kaya nga, relax na. Oh. Tapos sabi yung kan, papakaunig sa Ligaspi ang mga tao muna. Sano? Sano? Papakaun sa Ligaspi ang mga tao. Di ko na paparulason. District iyo. District iyo. Wala ka mga kanlumuwas. Bata mabikulo ko. Matawon ba ganyan, pre? Ah? Ang advantage na VP, makakagong pundong pong rin siya. Nag-agi ka dyan sa kung niya, pre? Nag-agi ka sa area ngayon kaswapon? Kunya si Mana? Di, malako, buko na magluwas nga ni na. At kaso, sa ano ako naghagi? Dumang ka pa. Gary Martes, Miyerkules ako. Sabi kang kay Riba ko, ngaya 30 minutes nga sa Bakakay kita. Ang ina ko, sige daw, estimata daw. Ano, kami nabot kami sa Bakakay. Sarong oras kaming dadalagan. May traffic nga na dyan sa lugar raan. May nagbabak, may na ito, may nag-jackhammer. Kita ba ka, VP? Sabi kang kay Riba ko, umuli ka nang yata, unto na. Ang ina ko, okay, bye. Kita ba ka, VP? Pag nahiling ta sa mga post, nadaman malos ka, pang-araw mong malibo ang payo mo. Iyon man ang ano. Garipig padang ugma. Kung natang ito nagluwas ka pa siring naman. Ang advantage na VP, Oh. araw gani, magkakagawa ang pundo ang probinsya Giraray. Tama, kolektakan mga Pigpaisip mo na kung sarawayong ka na naman. Pag na ko lang natitikitan, may income lamang, tama, maglikom lamang wala bang kita dyan, Ricky, ki Pundo. Kaya nga ni, padumalaw na so taga, si Sir ano, Roderick. Sir Roderick. Yan, oo. Ano, sigurado yan, 100 doon, pero pag may nag-counterflow dyan, ubos yan. Tikita na ang salbatan ng ng biyo-biyo pa. Mga na. Nauyam daw kan mga tawong sarawayon, bako sa karaw. Aramo pa, ano, BP, ang mga tao mo niyan, nagmamadali. Iyo. Ano? Oh. Pero, din na aram, kakapamadali mo, nakulo ng apektado. Ata na. Nagparahidalian. Natapos naman so, perilahan sa paipit. Ano pa? Ano naman ako? Oh, inda. Ano ba? Parahidalian. Ayos na. Dahil kailangan matawan. Oh, inda. Okay. Sige. Tulog ka tala. Relax ka na sana. Okay. Thank you, amigo. Thank you. Bye-bye. Amigo ka talaga. Iparelax ako din ng Wilta. Eh, kanuyam-uyam ha. Ano ba ko na minahalat sa nakang turno ninda na umagisinda? Ma-counterflow o pag-counterflow, nablakan mo so tinapukan, agyan kang kasabatan mo. Anong abutan mo kaan? Dapat talaga sa ino, tikitan mo da, pagbaba kang driver, kuton mo ang singit, kikudot, tapos pudikito, patali ka naman sa may pustikan aliko, baduli kipong hinog na lang ka ang lubot. Hello? Iyo, Ah, una ko ngunyan. Sabado. nata, Pakibukong ka na naman. nga ni, migo, bata, malibong ang payot, nangiturog ako ngunya na aga, kasubanggi, sa sa sofa, tamay nito noon baga, nangiturog ako sa sofa, nagimata akong alas 2, nagkarukatulog, iraray ako, Pero padaba ba kita ni Lord ta? pag nag-edad na palampare, ang turog mo, putol-putol na di. Iyo baga, mga edad tangin niyo. Hindi ako. Nangulas man ako, pero atab ang pagkuang ko ang sa kuyang pag ano ini, atab ang sa kuyang menopausal syndrome. Labang masing winta pa sa kita. Ay ko, masingwinta pa sa nanganyaka ko, nata daw ini. Kaya mo mido, tarang ang trabaho mo. Oo. Mido, ako kini, kasubang so katrabaho ko, nag-chat na sa agong ta, di may itong cellphone. Kaya daw niya si agong, alam mo unang oras ang gamot niya sa first district, pagkaalis sa opisina, alas 9:30, isus Lord na nagdahing pasiring sa Quezon. Diyo na nga niya. Natay mi gutagri, nabusa sa ng district, igrama. Dahil man kita amigo kay against ko ta sa reblocking, marayan, tapig pakarian tinampo. Kailang dapat may nagmamanihar dyan na maray na tao. Pero mi imagine na
Alas 5 nagluwas. Alas 9 medyo nakaabot sa Harong. No, malaling muna yan. Yapa. Para dyan man sa Marilipot. Iyo tayo to sukaw sa kan traffic kas may mga text ako ngunya na aga nagkabara sa Kada pag may ko nagpost sa Facebook ta, ano nang imigre ko sa nang ruta. Tigara maka. nanggad. Kung ano ba ta? Tingin na amigo sa pangriskilahan. Dilano ko ma-riskilahan ako na dyan sa parte dyan sa pagkakawan ni. At ako niyan ngayong aga naguran, di ba? Naguran mo niyan aga eh. Kaya nga din dito, dilano naman pag-riskilahan. Dyan nga ni baga sa parting Raos, may na traffic yan sa ordinaryo sa ng Ata na. Dilano ko. Isos. Pagkaoy. Pagkalumboy. Okay, may ko na sa parting mo. Oo. Pa-stress sa'yo mo. Dahil mo stress. Hindi nga naman ka sa Singapore kasi yung sa nandaro tanggawin. Magayo nun talaga, maglakaw-lakaw. Sige yung tagoy naman na, sige yung tagoy naman. Siyempre, relax. Siyempre. Oo. Relax mo yun ako, ano? Katakol kang nailing. Kaya, matutag ko yun. Hindi, puro problema yung abutan mo. Okay. Sige, Migo. Salamat. Alright. Joshua Binon, nasa linya. Good morning, Joshua. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nalangog ko na nga sa nagkuhan sa imo. Good morning, Josh. Sabi mo, good morning. Ngayon pala na rin. Si Roberto. Si Roberto. Ay. Roberto. Sabi mo, Joshua, Josh, good morning. Sabi man, Roberto, good morning. And you're ready to dance. If you really you can. Roberto, good morning. Sabi si Max, grabe ka man ngayon. Diwata baga. Okay. Yes, Bibi. Sa dagdag dyan tong pareta, nata daw mo niyan, tayo mamalisyahan, kari nagiging marahastahan mga tao. Matapos ang nangyaring pambabadilgadan sa incumbent barangay kapitan kan San Juan Pili Camarines Sur Kasuotma, ipinag-orden ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol, na ipagpadagos ang hot pursuit operation asin mas hararom na investigasyon kan mangyari nga ng shooting incident na nangyari alas 5 magahon kasudma sa barangay San Juan, Pili, Camarines Sur, na nagresulta sa pagkakagadan kan incumbent barangay kapitan kan nasabi ng lugar. Ang biktima, iyo ang pinagbisto na si certain Nerio Brazal. Kung sa insusog sa inisyal na investigasyon na pinagkondusir kan Camarines Sur Police, duwang suspect nakabonet asin lunad nin motorsiklo ang bigla na sa nag-umilabot sa meat shop tindahan nin karne kan nasabing biktima asin pinagpabadil inini nagkapirang peses nagsapar nin tama nin bala sa Manila inaparte kan lawas ang biktima na nagresulta sa iyang tulos na pagkagadan. Ang mga suspetsado na dahil panabistuhan, iyo ang tulos man na duminalag sa dimaraman na direksyon, lunad kan sa indang motorsiklo. Pasain na, pakalunad sa motorsiklo. Suminay na. Hello? Suminay na, pakalunad sa Tapos motorsiklo. kan pambabadil, duminalag ang mga suspect sa dimaraman na direksyon, lunad kan sa indang motorsiklo. Ang motibo kan pambabadil dahil param kung kaya sagkod ngunyan padagos na pinag-iimbestigaran. Sigun kay Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol, aktibo niyan ang mga investigador na maghanap ng mga lead asin ma-examine ang gabos na anggulo kan pangyayari. Nag-review na kan mga footage kan CCTV. Tangali ng mabisto ang identidad kan suspetsado. Nagpaabot ng pakikidumamay ang Police Regional Office 5
sa pamilyang nabayaan ka na sabi ng kapitan, asin nagtaonin asigurasyon sa pamilya asin sa publiko duman sa nabanggit na lugar na gigibuhon ang magkakaligong aksyon tangani ng marisulberan ang nasabi ng kaso nin pambabadil asin matawan nin hustisya ang biktima. Oho. Yan tabi VP, ang dagdag nyatong istorya kay Bahan si Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, DCGP. Salamat, Joshua. Why don't you dance? Sa report, sabi ni Ma'am Ana Mariong Hoko, okay lang nga yan na ma-high blood ka, tako man iyo. Oral daw kami apektado dito sa arimbay kaya na traffic. Ayun na nga ni Ma'am Ana ang pigtataramta. Ano nga ni ang gusto sabihin? Nalibong manaw ka na kan uminaging mga bulan, mainito na panahon, ngunya matag-ura na, sakan, nagburong kalakan tinampong yan. Di malalong mahalo yan pag guminuran. Baka nga dikit ang tao kaan sa Bicoloko, ta may bayad na, ay, may bayad pa di so rin. Sumahiling, i-clarify ta ha. Amigong Jerry Bailon, maray na agad tabi sa imo. Good morning, Tabi. Happy 80th birthday kasamuyang brothers father Norberto Reyes Aranya Sr. Diyan sa Peñaranda, Legazpi City. God bless all over the world. Sabi ni Jerry na Aranya. Alarmario, may bit-bit na bareta. Good morning, Paringal. Morning, nagpo naman ang ganang taguran, kaya apektado naman ang mga patrabaho kan DPWH kan Engineering District, lalo digdi pasiring sa southern part kan Legazpi. Riprapping man digdi sa Ampason na parte, particular digdi sa may Sitio Tagungtong, alay sa may Oriental Hotel, ana paglilinig kan mga awot sa gilid kan Tinampo, may reblocking man, digdi sa may area kan Sitio Tiko-Tiko Taisan, na kung minsan nagiging kausamanin traffic, asingin na pagpintura kan Tinampo, digdi sa may area kan Imalnod. Iba pa mga maintenance work na pigigibo man kan mga taga DPWH kan Engineering District. Naging aktibo ini kan mga luminihis pang bulan na talagang titutukan man kan mga taga DPWH sa liderato ni District Engineer Warren Bonga Sotia. Bagay na na-appreciate man ini kan publiko dahil magayon man talaga pagilingon ang mga tinampo. Alagan ko niya na nagpuna, nagbagsak na ang oran, kaya apektado man ang mga trabador. As in, expected na tibaan na magkaigwaman problema sa traffic. Lalo digdi sa may area kan Sitio Tiko-Tiko, pero pigidali naman yan kan mga taga-DPWH bago magdoro-diretso ining mga aldaw bulan nin taguran. Iyon. Okay. Iyan informasyon pa rin digdi sa southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Lagihan ko man ang ganyang kansarong alrapig taram ni Padingal. May pigbubuldoser sa ibang parte kan Tinamputa, gari papahiwason gayon. Ha? Diyan sa may parte kang, ano nga neng simenteryo yan? Simenteryo dyan baga? Diyan sa may lugar ko na agiyan. Ha? May nagbabantay man eh. Ha? Good morning to Ben C. Liban and Maxine Villaret. Yan. So mga visitors ni Sir Tony Reyes. Yan. Hi Sir Ben C. at Liban at kay Maxine Villaret. Yan. Good morning po sa Indo. Ano kayo ni? Ano ini tabi Sir Tony? English ini o Pilipino ini? Welcome aboard. Siguro nito tumusig para taram ka dyan baga sa aeroplano. Welcome aboard. At naling kaman ko naman ugaring sa mga adlib dyan sa aeroplano. Good morning po. Dyan naman na hapon. Nakakapasiram si Ramon ko dyan na hapon.
Pading Elorde Abion, maray na agad tabi padi. Pabati ko happy fiesta sa mga taga Santa Fe, Pilar. Fiesta ngunyan. Oo, fiesta pa lang sa Santa Fe, Pilar, Sorsogon. Yan. Are, arog pa lang kanan pag may fiesta padi. Adobo lang sako padi. Adobo lang sa kuya na so adobo bagang sa asin sana. Masira mo nun niya. Masira mo na yan na adobo sa asin na may dit sa ng mga subawang bagabuda, mga sibuyas na nagkano ni na ay the best. Buda an maluto pa di so to bagang sugari sana so subuhaghag sa ng maluto salbatan ng sira. Mga tugang dagdag na kaaraman sa morning hirit. Aram daw nindo, mga tugang nan mga Asian countries, people eat rice for breakfast, lunch, and dinner. Taman sa napala ng mga parakaon kay ni Adi. Ang mga tao, naka-star mga tugang sa, ano nga ng Asia, o ning kontinente, kan Asia. Kon English, Asia. Kon Bicol, Asia. Kon medyo basta arog ka. There are more than 40,000 varieties of rice worldwide. Uyugon mo, 40,000 pala na iba-ibang klaseng pasi mga tugang nin bagas. Ang bagas na ini, di po kay buwandaki soil. It can grow directly in water. Uyug-uyugon. Ang pagtanong pala ngunyan kan mga paroy sa tubig na. Sa Japan databi, ang bagas o ang paroy, rice was once so valuable. It was used as a currency. Sa Japan pala, pigbigibong kwarta kan panahon. Gari, so baka so gari barter system. Ang hilaw na bagas, uncooked rice that tabi contains arsenic. That is why rinsing before cooking is important. I see. Kaya databi mas maray na hugasan ang bagas pagkatap bago liluto. Ang bagas databi iguanin sobra sa 20% na world's total calories. Arog pala niyang kan. Adi, pero kita mananggad sa kitang mga Asyano, nagkakaon talaga kita kipangudto, pamahaw, pamanggi, pirming may bagas. Yung baga di, breakfast, fried rice. Di ba? Ma-breakfast ka, may fried rice. Pangudto, another rice. Pamanggi, another rice. Tama man. Pero sa iba talagang lugar, sa istorya ko lang sa endo. Duman sa US, kanakaabot kami duman. Ako. Ang kaon talaga nila, saro sana ng one full meal. Kanakaabot man kami sa Europe, yung one full meal sana. Mga kanyan, mga sikat na mga kanyan, mga progresibong nasyon yan. Pala nga niso naabutan ko duman sa The Hague, duman sa Netherlands, duman sa sumama ni MJ, Nurse MG. Abot kami sa arong ninda. Inabutan mi nagluluto gipangudto. Ano nga niya? Iyang yan sa muyang meal. Pamahaw snack sana. Agari light sana. Pamanggi lalo ng light. Saro sa ng karaunan sa pagkabanggi. Sarong aldaw. Kita man sana sa Asya nagkakaong kitulong beses an sarong aldaw. Kaya magastuson. Mga magastuson kita. Yan po mga dagdag na karaman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Report, hali dyan sa luwas. Thank you, tabi, amigong Joker. Jomar Bien, nasa linya. Kamin, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Grabe baga reklamo, BP Henry, ng traffic sa Padang.
napiritan ang ibang mga taga First District na magsabluyon kasuudma dahil ta 2 oras nakiharalat diyan sa may parte kan Barangay Padang dahil pa nakakabalyo dahil sa pigugudak na tinampo sa naunang bita na lugar. Basado sa mga taga First District na nakaulay kan DCGB News, matapos na magkairiling ninda sa Facebook na may 3 oras na antes na makabalyo sa Padang Pasiring sa Lidong, nagsarabluyo na sa nasinda, mas salipot pa sa oras, 2 oras lang sudalagan kaysa magparakonsumo kay gasolina na dahil na naghihiro ang auto diyan sa may partikan Barangay Padang and Lidong area. Dahil ninda masabutan ko nga pigugudak ang tinampo na maray pa. O kaya ang sistema kaniba nasa bluyo na sana. Alaga da pag-alaman kan di si GB News na igwa ko man pala na maagian na dyan na iba BP Henry kung paligaspi ka digdi sa may parting totoo pakalapwas mo sa Primex dyan sa Barangay Lidong kan Santo Domingo igwang pribadong tinampo na pwede kang makiuron, then pasiring ka ang balda mo na duman sa pig-apod baga dyan na ako Bicol Road, maluwas na dyan sa syudad dyan Legazpi. Dahil lang masiguro, confirming pa ipapagamit ka na pribadong persona, pribadong kumpanya, ang tinampong iyan, na gibo ng regular na agyan habang pigtatrabaho ang tinampo. Nagahagad nyo niya paliwanag ang mga motorista sa DPWH kung nga arog na naman ka ng sistema. Ang nangyari da BP Henry, pagkaguda ka, pag alas 5, binarayaan na kan mga trabahadores sa mga heavy equipment, maski lamang daki may magmandakan trapiko, dae kiiwinalat, kaya nagulpinanggad itong traffic. May mga nagka-counterflow, taday kinagmamanehar kan trapiko. Timing na ginibo sa construction, Webes na hapon, ngunya na aldaw, dahing opisina, sa aga, dahing opisina, sa Domingo, dahing opisina, sa DPWH, dahing mapapaabutan ang DCGB, kireklamo, sa dae sa mga tao sa opisina. Yan BP Henry, saro na naman na problema na pinagsasaparkan mga motorista, sunang iyari sa 3rd District, uni na 1st District na ang nagsasaparman. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga bareta masunod na. Makalipas lang kan mga patalasta. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Figaro, Figaro.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:08 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Biyernes ngunyan, Hunyo 6, 2025. Headlines kan mga bareta. Saringgaya Awards kan DNR Bicol nakatala na gibohon sa Hunyo 27 ngunyan na taon. Papsi Albay makikinabang sa makikipagtabangan sa DSWD na mabawasan ang stocks na paroy sa mga bodega kang NFA. Tarong low pressure area posibleng lumaog sa Philippine Area of Responsibility. COMELEC sasampulan ang mga kandidatong maimbulto sa premature campaigning ngunya na bula ng barangay as in SK elections. Sa ibang nasyon, debate kan mga legislador sa Bulgaria nagresulta sa pisikalan. Business News. Inflation rate na rehistro ang 1.3% na sana kada kaaging bulan. Health News. Pagpon kan Dengue Awareness Month. Aramon tanghelang na dengue. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Gigibuhon po kang DNR Bicol ang taonan na Saringgaya Awards sa Hunyo 27. Ngunyan na taon sa programang Kapalibutan Ta at Tamanunta sa DCGB, sinabi ni DNR Bicol Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona San Diego, na sa pagikan Saringgaya Awards, pagirikognisar ang mga individual, academe, grupo, organisasyon, lokal na gobyerno, asin mga pribadong sektor na nagtaonin signifikanting kontribusyon sa pangataman kan kapalibutan. Ini man ang nagsiserving inspirasyon sa komunidad sa saindang pagprotehir kan malalay na programa para sa karahayan kan rekursos naturales. Sinabi ni San Diego na ini ani ka 23 na taon na selebrasyon kan Saringgaya Awards na pinunan kan taon 2000 bilang parte kan selebrasyon kang Environment Month ngunyan na Hunyo. Mientras tanto, sinabi man kan opisyal na bako sana basta-basta pagtaonin pagmidbid ang Saringgaya Awards, kundi saruining inisyatibo bilang pagpapagirumdum sa publiko na tamanon ang kapalibutan. So para patuloy po natin mapangalagaan ang ating kapaligiran, tandaan po natin na unang-una ay ayusin po natin ang ating mga basura. Pangalawa, tumulong po tayo sa pamahalaan sa lahat ng programa nito, lalo na sa pagtatanim ng maraming puno para po maibsan ang impact ng climate change. Si DNR Bicol Assistant Regional Director for Special Concerns, Adona San Diego. Mientras tanto, nangapudan po sa publiko ang Environmental Management Bureau o OEMB Bicol na makisumaro sa climate action kontra sa paggamit ng plastic sa ginibong ugnayang pangkalikasan. 2025 press conference, sinabi ni EMB Bicol Director Maria Socorro Abo na padagos ang saindang espersos para mabawasan ang paggamit ng plastic kan mga kumpanya susog sa mandato kan Extended Producer Responsibility Act o Responsibility
Accessibility Act of 2022 o EPR law. Sa pagi ka nasabing lay, mahigpit ang pagirumdom sa mga producers nin mga produktong may plastic packaging na dapat maging responsable sa pagmanihar kan sa indang basura. Katakod kay ni, nangapuda ng opisyal na magkasararo para maibusol ang pagiging plastic-free pag-abot kan panahon. Mientras nakasabay man sa mga ipinagtaong suwestyon ni Director Abo, yun paglikay sa single-use plastic as in paggamit kang reusable alternatives, reduce, reuse, recycle, as in pagsuporta sa mga eco-friendly na mga negosyo. Ngunya na bulan kang Hunyo, iyong selebrasyon kan Environmental Month na may temang Ending Plastic Pollution. Dagdag, mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas, nasa linya po ang report kan Mega Force Patrol. Selebrasyon kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program para sa pagdeklara nin drug cleared sa mga barangay. Nagapadagos ngunya na Hunyo matapos na mapindyente dahil sa eleksyon. Detalye kay Angel Mostasa. Magpapadagos ng unya na bulan in Hunyo ang deliberasyon kang Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program para sa pagproseso kan mga aplikasyon kan mga barangay para maging drug cleared. Sigun kay Philippine Drug Enforcement Agency Albay, Provincial Officer, Intelligence Officer 3 Noe Brigel, para mientras na napundo ang deliberasyon at pagproseso kan mga papeles na pagsumitir kan mga barangay dahil sa ipinaluwas na moratorium kan sa indang sentral na opisina dahil naman sa nangyaring eleksyon kan Mayo 12. Nagalang si Brigel na maludugangan pa ang numero kan mga barangay sa probinsya kan Albay na maihawas sa impluensya nin illegal na droga. Katakod kay ini nangapudan ini sa publiko na padagos sa suportaran ang sa indang mga programa, inisyatibo kontra sa proliferasyon ng droga sa Albay. Mga katabang mana, sigun kay Brigel, ang pagtaos sa indang informasyon manungod sa mga illegal na aktibidad, lalo na pong galturigdi, ang droga para sa magkakanigong aksyon. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mga tugang planong itap kan Provincial Agriculture and Fishery Council o FAPC, Albay, and DSWD para matabangan ang mga paraoma na ipapabakal ang sendang paroy sa National Food Authority o NFA. Sigon kay FAPC Chairperson Rene de los Reyes, inutang nagpromesa ang DSWD na matabang ang sendang ahensya sa mga paraoma tanganing direktang maipabakal ang sendang paroy sa NFA asin maipabakal man sa publiko nin mas barato. Pahayag ni De Los Reyes kasunod kan isyo na day pagbakal kang NFA nin paroy kan mga parauma dahil dain na ini nin maistakan man tangkod ipabakal man ang presyo bako pa mamara day pig-ako sa pagasabing day sinda nin solar dryer system. Sinabi ni De Los Reyes na ang pagipagtabangan sa DSWD ang posibleng solusyon tanganing madecongest, mabawasan asin maubos na ang mga bodega maubos na ang mga nasa bodega kang NFA. Sa pagi kan DSWD, pwede ni makatabang sa rice program kan gobyerno. Sa lado man kan presyo nin paroy. Napig sa yumahan kang NFA, kay puan sa nang maghinguha kan mga parauman ay pabakal sa NFA, yung mamara tanganing makumodar kan ahensya. Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. gigibuhon ang sayang State of the City Address sa siyudad de Legazpi ngunya na bulan. Inaugural ceremony kan mga elihidong opisyal isasabay sa seremonya. Report kay Karen Ala. Sa primerong pagkakataon, nakatalaan na i-deliver sa publiko ni Legazpi City Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. ang final report asin mga naging akomplisymento kan sa iyang administrasyon sa iyang State of the City Address sa maabot na Hunyo 27 sa ipinaluwas ng impormasyon kan Legazpi City Information, gigibuhon kan abogadong alkalde ang sa iyang State of the City Address alauna nin pagkahapon sa Legazpi City Convention Center o LC3 digdi sa may Old Airport bago matapos ang sa iyang administrasyon sa petsa 30 kan Hunyo mantang bilang pag-introdusir sa masalidas sa iyang administrasyon gigibuhon man pagkatapos kan State of the City Address
ang inaugural ceremony kay ilihidong alkalde kan siyudad nin Legazpi, Mayor-elect Hisham Ismail, kaiba ang mga nailihir na mga opisyalis sa siyudad nin Legazpi o ining mga nangganang kagawad kan uminaging midterm election. Mientras tanto, nakatalaan magtukaw asin magsilbi ang mga bagong ilihidong opisyal kan siyudad nin Legazpi sa petsa 30 kan Hunyo 2025. Karen Ana, DCGB News. Tinampo, pasiring sa pier, kan Piodoran Albay, dakol na naman ang pila ng mga truck. Aramon ta po ang report kay Jimmy Nasalita. Dahilan sa low pressure, haros gulpi na naman ang mga pila nin mga trucks, mga bus sa sinibabang mga vehikulos na going sa pier kan Piodoran. Sigon kay MDRRMO Chief Noel Ordoña, nayaon sa ngunyan sa pier nagmamanihar kan mga lunadan na nagpakapila magin sa luwas kan pantalan. Ang maginibong na porsyon kan Tinampo, diretso sa pier haros okupado ni mga trucks. Pero sigon sa MDRMO Chief, nangyari ini ninuli sa apektado kan San Juanico Bridge, taday man nakakaagi dumaan, haros nag-aagian mga ini to Masbate, Cebu, naghalo na sa mga regular na biyahing truck to Masbate, konsay na niba nag-iridali sa pagsabing ang pighahaditan kanibang drivers baka abutan sindanin gale warning, may stranded naman digdi sa pier kan Piodoran, pero sa ngunyan maski maukulukol ang dagat, sigon kay Sir Noel Ordoña, igwanin tulong barko na nakadoong sa pier kung kaya taod-taod dahil na iniki problema ta makakasarakay man lang ang mga ini dahilan sa igwanin barkong mabiyahe haling Piodoran going Masbate. An abiso ni Sir Noel Ordoña sa mga saradit na lunadan pandagat kan mga parasira, siring kan sibid-sibid, iyo ang pigpapakihuro na niya na kung pwede dahil na mo na maglawod, parte kan pagpasiguro, na dainin madiskwido dahilan sa talagang sa presente, mahiro-hiro ang dagat sa mga oras na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga bareta, mga makarandidato sa barangay asin SK elections, kalmado pa sa ngunyan. Al Armario sa report. Dahil pa man hireroan ngunyan ang mga interesado kumandidato sa maabot na barangay asin SK election sa Disyembre kun manawos. Aralatan pa kan posibleng go signal kan sa hindi mga kanya-kanyang finanser ang kadaklan mga politiko. Ngunyan natapos pa sa eleksyon sa lokal sa July pa man maturukaw dahil pa masyado nin hiroan kanya-kanya pang mga uring-uring sa iba-ibang mga barangay. Expected na sa kada barangay may kanya-kanyang manok ang mga politiko lalo sa kargong kapitan dahil preparasyon maninda ini para sa 2028 national election. Alagad sa kanyan, kalmado pa ang sitwasyon sa mga barangay. Al Armario, DCGB. Transition team kang lokal na gobyerno sa TV Albay binilog na. Kaya duman mo kita sa report mga tugang ni Joshua Bino. Ito pasa na halik sa 36 na kandidato sa manalain na posisyon sa level pang probinsyal ang nakapagsumitir kan sa indang Statement of Contributions and Expenditures o kaya SOSEC. Susugili sa impormasyon na ipinalawas ni Commission on Election o kaya COMELEC Albay, Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunaw, katakod kan sa iyang pagpapagiromdom sa gabos na mga nagkandidato sa provincial level digdi sa probinsya kan Albay.
na tulos nang magsumitir kan sa indang sose bago pa man mag-abot ang deadline kini sa Hunyo 11, 2025. Sigun kay Attorney Bunaw, bukas ang COMELEC ngunya na holiday Hunyo 6. Asin sa Sabado, tangali nang mag-receive sa naka na sabi ng dokumento. Kay tuwan magsumitir nin tulong kopya kan sose, kasabay naman ang soft copy kini sa flash drive na naka-Excel asin PDF format, asin dapat man notaryado ang isumitir na sose. Ang pagiromdom sa nakan COMELEC, lalong-lalo na duman sa mga nangganang kandidato na posibleng daysinda makatukaw sa pwesto kung wala nin Certificate of Compliance na patunay na sinda nagsumitir kan sa indang sose. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Balikan ta mga tugang ang report ni Jomar Bien may kinaraman sa transition team na binilog sa TV Albay. Kuya po ang report. Binilog na asin nagtilipo na ang transition team digdi sa lokal na gobyerno kan TV bilang preparasyon sa pagsasalida ng paggogobyerno sa maabuto na July o primerong aldaw kan July. Ang transition team iyo ang pinagkompuesto kan mga presenteng empleyado man sana kan lokal na gobyerno kan TV. Katuyo ang kaini na masiguro na magiging areglado ang pagsasalida kan mga responsibilidad asin magpapadagos lang ang serbisyo na dainin ano pa man naabala ang transition sa lokal na gobyerno kan tiwid dahil magiging difícil dahil ang magtutukan man sana kan sa indang responsibilidad si Mayor Ami Villanueva na magiging ang Vice Mayor asin si Vice Mayor Yudio Climaco iyon naman ang magiging alkalde kan Banwaan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Alas 6:25 oras po sa Pilipinas. Magbabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes,
Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Gusto mo maging criminologist? Forbes College ang makakatabang. Sila nag-opresir din Bachelor of Science in Criminology sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre. Barato ang tuition fee para sa freshmen as in transferees, alagad di kalidad na criminology education ang sa indong makukuha as in mae-eksperyensyahan. Patunay digdi ang 62.5% na passing rate kan Pebrero 2025 NLE. Ang Forbes College kumitido sa pagtabang sa mga estudyante na may plano na maging criminologist na abot kaya kan sa indong bulsa. Kaya, enroll na sa Forbes College. Sa kantidad na 12,000 pesos kada semestre, laog ka na sa kursong Bachelor of Science in Criminology. Ready to serve, protect, and lead. Sa iba pang detalye, mag-apod sa 0910-071-2286 o mag-email sa forbescollege.edu@gmail.com o kaya bisitaho ng Forbes College na makukuha sa Rizal Corner, Elizondo Street, Legazpi City. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kalig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Kabus yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, padagos kita sa mga mainit na bareta kanaldaw sa po na low pressure area o LPA ang may hiling sa luwas kan Philippine Area of Responsibility o PAR na pwedeng maglaog sa monitoring area kang nasyon sa laog nin 24 oras sagod 48 oras sigon sa Pag-asa. Sinabi ni Pag-asa Weather Specialist Chanel Dominguez na ultimong nasiri pang LPA sa distansyang 1,255 kilometros east-northeastern kan Mindanao. Sinabi man ni State Weather Specialist Jan Manalo na may tsansang mabilog ang nasabing LPA bilang bagyo. In kaso ini, ang kainot-inoting bagyo sa nasyon, ngunya na taon 2025 as in apulo na sa local name na Auring. Alagad hababa ang tsansa na mabilog ini bilang tropical cyclone sa masunod na 24 oras as in pwedeng ma-develop sa weekend o sa masunod na semana. Mientras na padagos man na maapektaran kan habagat ang Luzon, partikular na ang western section kaini. Posibleng umabot sa 19 bagyo ang maglaog sa nasyon pungo niya na bulan. Sigon sa sagkod sa Nobyembre, base sa monthly tropical forecast kan Pag-asa, posibleng lumaog ang saro sa kuduwang bagyo ngunya na bulan sa nasyon. Tigduwa sagkod tuluman sa Hulyo asin Agosto, tigduwa sagkod apat sa Setyembre asin Oktubre asin tigduwa sagkod tigtulo sa Nobyembre. Ngunyan wala pang bagyong pigbabantayan ang Weather State Bureau sa laog kan Philippine Area of Responsibility. Sigon sa Pag-asa, sa primerong semana kan forecast period may posibleng tropical cyclone-like vortex na mabilog sa Philippine Sea, alagad hababa ang tsansa na ini maging bagyo. Nagpatanid po ang Commission on Elections sa COMELEC nakakasuhan ang mga kandidatong maimbwelto sa premature campaigning sa barangay as in Sangguniang Kabataan Elections o BSKE nagigibuhon sa Disyembre 1. Sigon kay COMELEC Chairperson Erwin Garcia, na pigkukonsiderar ng opisyal na kandidato ang sisay man na magsumiten ng Certificate of Candidacy po Oktubre 1 sagkod 7. Kaya sakop na sindakan regulasyon may kinaraman sa pagkampanya. Ipinagirumduman kan ahensya ng opisyal na campaign period po Nobyembre 20 sagkod 29 sana. Siniguro kan poll body na makusog nindang babantayan ang pagsunod kan mga patakaran
na ini para masiguro ang patas asin matanos na eleksyon. Ipinahayag mga tugang kan Department of Education na mapuon sa Hunyo 9 sagkod 13 ang official na enrollment period para sa pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon. Dahilan sa nainot ang early enrollment, tigalauman kan DepEd na mas madudugangan pa ang numero kan mga mag-enroll para sa nagraraning ralaugan. Hinagad man kan ahensya asin sa mga magurang o guardians na tapuson ang proseso nin pagpaparehistro kan mga estudyante sa itinalaan na panahon kang enrollment. Nagabiso ang DepEd na ihanda din atab ang gabos na kinakaipuhan na dokumento para maibitara ng anuman na pagkatraso. Mientras na mapuon man ang klase sa school year 2025-2026 sa Hunyo 16. Mababalgar ang 1987 Constitutions kung ibabasura kan Senado ang impeachment case kontra kay VP Sara sigon kay Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel. Reaksyon ini kan Senador sa draft Senate resolution na pinuunan ni Senador Ronaldo Bato de la Rosa na may kamautan na ideklarar na de facto dismissal kan impeachment case. Sigon kay Pimentel, gamit ang court analogy, tama na ang dismissal motion o resolution dapat na darahon sa ampangan kan Senado bilang impeachment court. Alagad, unconstitutional pa man giraray kung ang impeachment case summarily dismissed dahil pigasabi kan Constitution na trial by the Senate shall forthwith proceed. Siring man, na-impeach na si Duterte kan House of Representative kan Pebrero 5. Sinumiter ang articles of impeachment na may kinaraman sa reklamo sa Senado sa kaparehong aldaw na impeach o na na-impeach siya kan 2015 na miyembro o kan 215 na miyembro kan Kamara. Alagad sa kawaranin oras da inaksyonan kan Senado ang reklamo bago magsarado ang sesyon kan Kongreso sa Pebrero 5. Sinabi ni Pimentel na kung igwanang na-impeach kay puhan madangog kan na manuwa ng anuman na ebidensya kan sa indang mga representante sa pag-impeach ninda. Kay puhan man natawanan pagkakataon ang impeachment official na depensahan asin linigon ang pangaran niya. Dakula po ang impluensya kang online pornography, dating apps asin spa na igwang sexual rise sa pag-itaas kan kaso nin HIV sa nasyon. Pahayag ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa sa press briefing sa Malacanang sampang kanalangkaw na numero nin mga Pilipinong igwang HIV. Sigon kay Herbosa, turos nin marhay ang access kan publiko sa mga porn hubs sa internet. Siring man ang dating apps na kapag naghiling nagiging agresibo na kay bahan digdi anday paggamit in proteksyon asin mga spa na igwang extra service. Pero sinabi ni Herbosa na kadaklan kan mga may HIV yun mga kalalakihan kaya dapat isabay sa lay ang testing sa mga ini. Sangon yan sigon sa official kan na mga female sex workers sana ang pig-obligar na magpa-test kaya day nababantayan ang salud kan mga kalalakihan. Sinabi ni Herbosa na 95% kan mga narehistrong may HIV sa nasyon yan mga men having sex with men. Alagad ay sindan na titest. Sigon sa Health Secretary, tibaad kay puha ng bilugon ang lay na isabay sa test ang mga lalaki. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas lang kay ni GB! Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kay ni GB! News Express! GB! News Express! Tignan sa ilalim ng cap o selyo ng Ginebra products at i-claim ang price sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Now open for enrollment. Ago Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, events management services NC3, bookkeeping NC3, barangay health services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Diripoan sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makilusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po poon June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, otot, trade fair, kinadakulpang iba. Pinangat, Festival na! GB News Express. GB News Express. Mga
tugang baretang unyan sa ibang nasyon nagresulta po sa sarong tensyon as in pisikalan ang konfrontasyon na nangyari sa parlamento kan Bulgaria mantang pigigibo ang sarong debate may kinaraman sa planong paglaog kang nasyon sa Eurozone. Base sa video nagluwas na nahihiling na itinuklang ni Yavor Voshankov kang partidong We Continue the Chain sa tahaw kan mga debate. Nangyari ang tensyon matapos aprobaran kan European Commission asin kan European Central Bank ang pagsabay kan Bulgaria sa Euro sarong opisyal na kwarta kang nasyon poon Enero 1, 2025. Sigon sa European Commission, may supisyente sindang polisiya para aprobaran ang pagsabay kang nasyon sa Eurozone kaibahan ang marhay na pagmanihar kan inflation, budget deficit asin utang kang nasyon. Mientras na ribo-ribong reliyesta ang nagtiripon sa luwas kan parlamento sa Sofia data daraan bandera kan Bulgaria as in Russia as in nagkukurahaw nin no to Euro colonialism. Mantangan iba daraman ang placard na may nakasurat na not to the Euro as in yes to our leaf. Sigon kay Prime Minister Rosen Jelyeskov, ini sarong remarkable day para sa nasyon mantang tinawanin doon ni European Commission President Ursula von der Leyen na dahil sa nangyayaring ini makusog pa ang ekonomiya kan Bulgaria sa Euro. Iba pa niya tong istorya ngunya na pagkaaga. Business News. Business News. Mga tugang lalo po na nagbagulbol ang inflation rate sa nasyon sa bulan kan Mayo ngunya na taon. Sa latest report kan Philippine Statistics Authority, 1.3% ang inflation gikan sa 1.4 kana kaaging bulan. Ang pinakhababang na rehistro hali sa 1.2% ka Nobyembre 2019. Sigon kay National Statistician Dennis Mapa, kan Webes na rehistro ang year-to-date average inflation sa 1.9% na mas sa baba sa 2.4% na target range kan gobyerno. Sinabi ni Mapa na ang pagbaba yung panginot na darakan mas bagulbol na pagita sa index kamparehong tubig, kuryente, gas asin iba pa sa 2.3% hali sa 2.9 kan Abril. Ang mga restaurant asin accommodation services nagrehistro rin mas bagulbol na inflation na 2% gikan sa 2.3% kan Abril. Narehistro man ang pagbaba sa transport index sa 2.4 kan Mayo gikan sa 2.1% kan nakaaging bulan. Narehistro man ang 0.7% na food inflation. Ang inflation iyong pagitaas kan presyo nin mga barakalon asin presyo sa sarong nasyon. Aramon tadao mga tugang ang pagpuon kan Dengue Awareness Month. Aramon tapon mga helang na darakan o ang helang na dengue. News Director Mar de la Cruz sa detalye hali dyan sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Sa pagpuon kan Dengue Awareness Month, aramon tan helang na dengue. Sigon sa mga health experts, ang dengue nakukuha hali sa kagat na namok na Aedes na ang mikrobyo. Dahil nagkakaulakit ang nasabing helang, kaibanan sa mga sintomas kini, iyon mga pagkakaigwan ni nalangkaw na kalintura, pagkulog ng payo, lawas asin kasukasuan, pagsuka, pagkulog kan mata, asin mapulang mga butog sa kulit. Abiso ka mga doktor, tulos magpakonsulta, in kaso man makamati ka mga nasabing sintomas. May bitaran ang dengue sa pagi kang pagtapok sa mga bagay na pwedeng pagtipunan ng tubig, arugan lata, bote, balde, lumang rueda, masitera, asin iba pa, dahil pwede ning istara ni mga namok. Pwede man na magbugtak ng sunscreen sa mga bintana o kaya screen sa mga bintana asin pintuan ka na rong para sa dahil paglaog ka namok. Mag-spray nin insecticide, magpahid nin lotion sa kulit, asin magsulog nin pantalon, bado na alabang manggas, asin medyas. Health News from Newsbase, Mardila, Daigiba. Thank you, Paring Mar, sa istorya. Mientras tanto, latest forecast, mga tugang sa pag-asa. Kasabay po si Dan T. Trayunpante. Dan, good morning, Tabi. Go ahead.
Tapos pa rin ang aga sa Indogabos, pati na sa mga parang Bayta, binabantayan tapong low pressure area. Ito ay namatahan sa layong 945 kilometers east ng Eastern Visayas. Samantalang southwest monsoon naman po ang nakakapekto sa Luzon at yung western section ng Visayas at sa Mindanao. Ito pong low pressure area, ito ay may moderatong chance na maging ganap na bagyo, as in kung maging bagyo man ito ay tatawaging Auri. Ngayon na Biyernes, dahil sa trough ng low pressure area, ang buong Kapitulan, asahan po natin ang cloudy skies na may mga kalat-kalat ng mga pagulan as in thunderstorm. Dahil sa LP, ito ay magdadala ng mga paulan sa mga masunod na aldaw hanggang Sunday po. Wala pa tayong nakataas na gale warning. Ang agad ng temperatura sa Kapitulan maghapon possible umabot po ng 25 to 34 degrees Celsius. At ang saldang nagsirang 5:18 in aga as masal na patsyan sa East ng Bangi. Philippine Standard Time, 6:51 a.m. At yan lang latest sa Aligid sa weather forecasting ng pag-asa sa ating Luzon. Dan Triumphant, tumaray na aga. Salamat Dan sa forecast. Hali dyan sa pag-asa. Yan mga tugang ang detalye kan mga darakulang bareta. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balderan asin si Nicole Ann Gloriani. Tendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Nagdadahog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, yo, mga tugang, balik kita sa programa ngunyan pong aldaw na ini. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po na sabayaning proteksyong liver aid. Liver aid, Silimarin Capsule. Ang liver aid, Silimarin Capsule para salud as in proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Silimarin kang liver aid, karo po na antioxidant na nakakatabang asin sa pagtaon ng proteksyon. Toraldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Magayunon magburubay di kay na di. Maramdaman ko lamang so kurodalan mi kan mga panahon. Habang naghahaloy mga tugang, nagaalpog ang palitada. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagalit. Swelo lang, ini po mga tugang sa Morning Hearing. Saro da tabing barang opisyal, sarong opisyal sa lokal na gobyerno. Dahil masabutan kung nata gusto na magtrabaho bilang opisyal, bigla sa nang nawawara sa katahawan kang sa endang sesyon, salbatana.
nangyayari sa mama? Dapat kayo ni mag-liver aid. Dapat kayo ni mga tugang mag-liver aid. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua! Good morning, Joshua. Good morning, DP. Good morning sa mga paraantabay. Sisay daw ini. Na incumbent official din sa rong lokal na gobyerno. Dahil DP masabutan kung nasa buot pa ang pagtrabaho bilang sarong opisyal. Bigla na sanang nawawara sa katahawan kan sesyon. Kan may makasirip. Si Busing Palan, yaon duman sa likod, nagpapabutubot kan sa iyang vape. Okay. Ano nga yung okay? Okay, gani, basta araw ganyan. Ngunyan. Ano nga ya, boss? Matrabaho pa o magpaturo-tambay na sana? Magparahigop na sana kiaso? Ang istorya, bipikan kulalapnit. Inita si Busing. Nawara na sana sa laog kan session hall. Minasaglit ini, pasiring sa may likod. Alagad tigna ngalasan. Halo yun minsan makabalik. Isip mo'y Unti-unti nawawala, bumabalik. parang usok. Unti-unting Nagbabago. nakikiling ko lang sa'yo. Nakaraan Ay tanggapin. at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y La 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 la. huwag sanang Damdamin. Ito'y wag sa maluya ang isip ko yan mag-construct eh. nasa iyo'y Nagmamahal. Maluya. Palibasa na ikutob ang kantang yan eh. Kaya maluya ako yan mag-isip kay mga idadagdag. Ano nangyari? Sa sesyon, pag may kautuhan pagbutuhan, napitinjente ang dalagan kan huroron, tamahanap, asin mahalat mo na, digdi kay Busing. Okay. Uy, maburutuhan na nga ya. Let us divide the house. Sabi kan so presiding officer. Ngaya, let us divide the house. Siyempre, matindi sa deliberasyon. Let us divide the house. Mr. Secretary, pwede tabi pakitranslate sa Bicol, pakitranscribe sa Bicol. Sabi man kan Secretary, thank you Mr. Presiding Officer. Ngunyan, pagburubara nga untang harong. Hain na nga yan, so, ay, apo na daw nga duman sa baba. Tamabuto nga niya ito. Nailing muna. Masusog pala. Mahanap ko na masusog pa. Ang problema, dahil pa minabalik sa tukawan, ito palan, busy. Busy magyup-yup kan sa iyang kinakahumalingan na babe. I see. Okay. Ano nga ya, boss? Nali-nalion? Dahil mo na ngayon mapatapos ang trabaho. Ang istorya dapat i-BP. Sa LGU na ini, mahigpit ang ordinansa kontra sigarilyo asin vape. Ay, nako. Tapos siya palan, sigampait. Pero inda sa nangaya kung anong klaseng kusog kibot igwa si opisyal na magyup-yup kay ni sa oras pa nin trabaho, yaon pa sa besinidad kan session hall. Nakantsawan lamang ako ni Mamurubik ang kanta. Ayos ang iyang kanta mo, Noy. Bata niya tag-ura na. Bata mainit ang panahon. Bata umaura na. Bagat na. Kinarawan lamang ako ni ano niya, ni Ma'am Ruby. Ang nangyari sa maura raw. Tayo'y magkasama Parang mula ika'y nawala, sariwa pa sa aking isipan,
La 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 la. Salbatana, halangkaw na. Namali siya ang edad. Dahil ko na kaya ito. Dahil ko na kaya. Iyan nga ang tama sa imo. Nakanta, ta edad mo, nailing mo na lugar. Namali siya ang edad. Yan ang tama sa imo. Nakanta, ta kaedad mo, nailing mo na yan. Si Ma'am Ruby talaga. Si Ma'am Ruby. Bara mambarkada ini minataram-taram. Sabi kan ko lalapnit. Hindi nga yan sa imo, boss. Ah. Pero nga yan, dako lang salamat. Sa seryosong sesyon, ikaw lamang nga yan kisarong clown na nagpapaulok sa mga miron. Okay. Ayos man, may comedy lamang. Comedy lamang. May comedy. Ising mahigpit. Aha. Sibot pala niyong palkalero. Iyan. Ay, nako. Siguro ang ano eh. Joshua, bye-bye. Siguro, boy. Dadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Bueno. Salbatana. Alas 7 na pala. Baby, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. There was something going on. You did something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. Gayo. Kay Daddy Ma'am Ruby. Something going on. Tender love is blind. Sa morning hirit, may palusutan ko lalapnit. Iba pang istoryang maiinit. Making love sa pagkaaga. Mag-morning hirit. That is what we are. La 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 la. Sa akin ko may wrong. Nagikuwang misyon. Salamat po. Masunod na Bareta alas 7 kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Una po ang sexing Jasmine Baloloy. Asin po ang medyo pasiksiman na si Nicole Ann Gloriani. Salamat kansa inyong pagantabay. Si Nicole palang pasiksi pa sa nari. Si Jasmine sexy na. No? Salamat. Goodbye. Mabuhay. Enjoy. God is good all the time. Goodbye. Attention!